Ég heiti Telma, ég 18 ára. Í framtíðinu langar mér að flytja út í nám, mögulega arkitektinn, eitthvað svo leis. Ég heiti Guðný Helga, ég að vera 17 ára. Ég núna í menntaskólanum á Laugarvatni. Mér langar að klára það og síðan ég að pæla að vera flugmaður. Ég heiti Ísold Elva Svæts Jakobsdóttir, ég 18 ára og ég í Verslunarskóla Íslands. Í framtíðinu væri draumurinn að fara til England og komast í leiklistaskóla þar. Ég heiti Rahima. Ég var gift og á tvö börn. Ég þurfti að hætta í skóla 8 ára vegna fátæktar. Móðir mín var einstæð. Pabbi minn yfirgaf hana. Og hún hafði ekki tök á því að sjá fyrir okkur. Ég neyddist því til að giftast. Ég var ekki mótfallin því. Fyrst ég gat ekki haldið áfram í skóla. Þá fannst mér alveg eins geta gift mig. Mér finnst mjög skrítið og ógreinlegt bara að það fólk eða stelpur á mínum aldri þurfa að gifta sig til að koma svo út af fátækt. Ég get ekki ímyndað mér mig núna. Ég 18 ára, ég fullorðin þannig séð. En ég ennþá bara barn, svona innst inni. Og ég rétt að átta mig á lífinu. Og ég get ekki ímyndað mér hvernig það að vera gift og mamma og ómenntuð akkurat núna. Það er rosa hræðileg tilhugsun, svona óhugnaleg tilhugsun.